Chers élèves, bonjour. C'est l'heure de la leçon de français. Le sujet d'aujourd'hui, c'est l'article partitif. On va apprendre l'emploi de l'article partitif, l'utilisation de l'article partitif dans les phrases affirmatives ou négatives, à exprimer la quantité. On utilise les articles partitifs pour indiquer une quantité indéterminée, comme de l'eau, ou une notion abstraite, comme du courage. Այսօրվա մեր դասի թեման ֆրանսերենի մասնակի հոդն է, որը գործածվում է անհաշվելի գոյականների հետ, ցույց տալով անորոշ քանակ կամ ամբողջի մի մասը. Les articles partitifs sont du, de la, de L apostrophe, de. Du pour les noms masculins. Du pain, du café, du talent. De la pour le nom féminin, de la salade, de la sauce, de la confiance. De L apostrophe pour le nom commençant par une voyelle ou H muet. De l'eau, de l'huile, de l'amour. Des pour les pluriels. Des pâtes, des épinards. De remplace l'article partitif après un adverbe de quantité. Beaucoup, peu, trop, assez. Մասնակի հոդերը կարող ենք փոխարինել դյով, եթե գործածել ենք չափ ու քանակ ցույց տվող մակբայների հետ. Օրինակ, nous avons assez de lait pour aujourd'hui. Nous avons du lait, nous avons assez de lait. Ils ont beaucoup de courage. Ils ont du courage. Ils ont beaucoup de courage. Avec les mots qui indiquent la quantité, par exemple, une botte de radis, un sac de patates, une barquette de fraises, une tranche de jambon, un verre de jus. De remplace l'article partitif après un verbe à la forme négative. Մասնակի հոդը փոխարինվում է դ-ի, եթե ժխտական է նախադասությունը. Il a encore de la patience. C'est la phrase affirmative. Mais moi, je n'ai plus de patience. C'est la phrase négative. Le matin, Monsieur Paquet prend du café. C'est la phrase affirmative. Moi, je ne prends pas de café ni de thé. C'est la phrase négative. Sauf avec ce n'est pas plus quantité indéterminée. Բացառություն c'est բայական արտահայտությանը, որը ժխտական դարձնելու դեպքում պահպանում է մասնակի հոդը. Qu'est-ce que c'est? C'est du gâteau? Ce n'est pas du gâteau. Chers élèves, ne confondez pas l'article contracté avec l'article partitif. Ils ont une utilisation différente dans la grammaire. Սիրելի աշակերտներ, չշփոթեք մասնակի հոդը միաձուլված հոդի հետ. Քերականության մեջ նրանք տարբեր գործածություն են կատարում. Le cahier du professeur, c'est l'article contracté. Կազմված է d նախդրից եւ l որոշյալ հոդից. D գումարած l մենք ստանում ենք du. Le cahier du professeur. Je veux du pain. C'est l'article partitif. Une certaine quantité du pain. Il est souvent utilisé avec le verbe faire
pour désigner une activité։ Գործածվում է մասնակի հոդը faire բայի հետ, ցույց տալով զբաղմունք, օրինակ faire du sport, faire du ski, faire de la natation, faire de la politique, faire de la guitare. Et aussi pour désigner les éléments naturels, ինչպես նաև բնության երևույթներ. Faire du vent, faire du soleil, faire du brouillard. Il est utilisé avec ilia pour parler de la météo. Մասնակի հոդը նաև գործածվում է ilia բառի հետ, ցույց տալով եղանակի տեսությունը. Aujourd'hui, il y a du soleil. Cette année, il y a de la neige en hiver. À Moscou, il y a toujours de la pluie en été. Il est utilisé avec des noms propres pour désigner une partie déterminée de l'œuvre, de la personne dont on parle. Մասնակի հոդը գործածում ենք նաև հատուկ անունների հետ, երբ ուզում ենք ցույց տալ հեղինակի ստեղծագործությունը։ Օրինակ, il a joué du Mozart, նա նվագեց Մոցարտի ստեղծագործություններից։ Voilà, c'est fini pour aujourd'hui et je vous dis à très bientôt.